Egal wie hoch der Berg, egal wie stark der Feind, ich weiß. Bonsoir. Guten Abend. C'est un privilège encore ce soir de se rencontrer pour parler pour parler du Seigneur. Es ist ein Vorrecht, heute Abend nochmal uns zu treffen und über den Herrn zu sprechen. Soyez la bienvenue. Seid willkommen. Nous allons prier Wir werden beten, pour dire merci au Seigneur pour cette soirée. um den Herrn für diesen Abend zu danken. Oh, pour cette merveilleuse soirée Für diesen wunderschönen Abend, que le Seigneur nous donne den Herr uns gibt, pour partager sa parole. um sein Wort zu teilen. Notre Dieu, notre Père, Unser Gott, unser Vater, c'est un privilège de parler de toi. es ist ein Vorrecht, von dir zu sprechen. C'est un privilège Es ist ein Vorrecht, de t'appartenir. dir zu gehören. Merci pour cette soirée. Danke für diesen Abend. Merci pour ceux qui écoutent. Danke für die, die zuhören. Merci pour ce que tu veux faire dans les vies. Danke für das, was du im Leben tun möchtest. Notre Dieu, notre Père, Unser Gott, unser Vater, viens et conduis-nous. komm und leitet uns. Viens et parle au travers de nous. Komm und sprich du durch uns. Viens et parle au cœur. Komm und sprich zu den Herzen. Nous prions que tu produises l'obéissance dans les cœurs Wir beten, dass du Gehorsam in den Herzen erzeugst et que nous nous levions pour te servir. und dass wir aufstehen, um dir zu dienen. Que nous nous levions pour t'aimer. Dass wir aufstehen, um dich zu lieben. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Bienvenue une fois de plus. Willkommen noch einmal. La dernière fois, nous avions partagé Éphésiens 2 au verset 10. Das letzte Mal haben wir uns über Epheser 2, Vers 10 ausgetauscht. Nous allons relire. Wir werden nochmal lesen. Et à partir de là, nous allons continuer. Und von da an werden wir weitermachen. Éphésiens 2 au verset 10, la Bible nous dit, car nous sommes son ouvrage, ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres que Dieu a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. Amen. Amen. Epheser 2, Vers 10. Denn wir sind seine Schöpfung, erschaffen in Christus Jesus zu guten Zwecken, zu guten Werken, die Gott zuvor bereitet hat, damit wir in ihnen wandeln sollen. Amen. Amen. Nous avons dit que personne ne devait être oisif. Wir haben gesagt, dass keiner tatenlos sein sollte. Quand on est croyant, on ne doit pas être oisif dans la maison de Dieu. Und wenn man gläubig ist, dann darf man nicht tatenlos im Haus Gottes sein. Et nous avons dit Und wir haben gesagt, que Dieu a préparé de bonnes œuvres, dass Gott gute Werke vorbereitet hat. puisque nous sommes son ouvrage Dass wir sein Werke sind. et que nous avons été créés en Jésus-Christ Und dass wir in Jesus Christus erschaffen wurden, pour de bonnes œuvres zu guten Werken, que Dieu a préparées d'avance, die Gott zuvor bereitet hat, afin que nous les pratiquions. damit wir in ihnen wandeln sollen. Donc il y a quelque chose que Dieu a déjà fait à l'avance, Es gibt etwas, was Gott schon im Voraus gemacht hat, que je dois accomplir. damit ich es erledige. Donc un chrétien n'est tout juste pas sauvé pour marcher comme ça dans la vie. Da also ein Christ ist nicht nur so gerettet, um einfach so sinnlos im Leben zu gehen. Oui, un chrétien n'est pas tout juste sauvé pour se perdre dans la marche avec Dieu. Nein, ein Christ ist nicht gerettet, um sich zu verlieren im Wandel mit Gott. Quand on vient à Jésus, Wenn man zu Jesus kommt, on ne meurt pas directement. man stirbt nicht sofort. Pourquoi? Warum? Parce que Dieu a un but pour nous. Weil Gott ein Ziel für uns hat. Parce que Dieu a préparé plusieurs bonnes œuvres Weil Gott viele gute Werke vorbereitet hat, pour que nous puissions les accomplir. damit wir sie erledigen sollen. Donc, dans la Bible, Also in der Bibel, quand on lit les hommes de Dieu, wenn man die Geschichte über die Männer Gottes liest, quand quelqu'un venait au Seigneur, als jemand zu Gott kam, il demandait, Seigneur, qu'est-ce que tu veux que je fasse? dann fragte er, Herr, was möchtest du, dass ich tue? Les personnes qui croyaient avaient un sens d'appel.
Die Menschen, die zum Glauben kamen, hatten einen Sinn des Rufs Gottes. Nous pouvons prendre l'exemple de Paul. Wir können das Beispiel Paulus nehmen. Lisons dans Actes des Apôtres, chapitre 9, Lesen wir in Apostelgeschichte Kapitel 9, du verset 5 au verset 6. vom Vers 5 bis Vers 6. Qu'est-ce qui s'est passé quand Paul a cru? Was geschah, als Paulus zum Glauben fand? Quand il a cru, Als er zum Glauben fand, il répondit, qui es-tu, Seigneur? Et le Seigneur lui dit, je suis Jésus que tu persécutes. Il te serait dû de réchember contre les aiguillons. Semblant et saisi de foi, il dit, Seigneur, que veux-tu que je fasse? Et le Seigneur lui dit, lève-toi, entre dans la ville et on te dira ce que tu dois faire. Apostelgeschichte Kapitel 9, Vers 5 bis 6. Er aber sagte, wer bist du, Herr? Der Herr aber sprach, ich bin Jesus, den du verfolgst. Es wird dir schwer werden, gegen den Stachel auszuschlagen. Da sprach er mit Zittern und Schrecken, Herr, was willst du, dass ich tun soll? Und der Herr antwortete ihm, steh auf und geh in die Stadt hinein, so wird man dir sagen, was du tun sollst. Amen. Amen. Donc, quand un homme croyait au Seigneur Jésus-Christ, Also als ein Mensch zu Herrn Jesus Christus glaubte, alors il demandait, also fragte er, comme Paul, wie Paulus, oh, mais qu'est-ce que je dois faire pour toi? oh, was soll ich für dich tun? Que veux-tu que je fasse? Was möchtest du, dass ich für dich tue? C'était comme si c'était instinctif. Es war so, als kam es vom Innen. Qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi? Was möchtest du, dass ich für dich tue? Aujourd'hui, et ce qui est dommage, Heute, und was schade ist, c'est que plusieurs personnes viennent dans la maison de Dieu, ist, dass viele Menschen im Haus Gottes kommen, mais restent tout juste oisifs. aber tatenlos bleiben. Ils ne posent pas la question. Sie stellen nicht die Frage, Ils ne se posent pas la question. sie stellen sich nicht die Frage, Ils se disent, ok, bon, on a été sauvés tout juste, oh, parce qu'on avait peur de l'enfer. und sie sagen sich, wir wurden gerettet, weil wir Angst vor der Hölle hatten. Donc, parce qu'ils ont peur de l'enfer, alors ils disent, on va donner nos vies au Seigneur Jésus-Christ. Also, weil sie Angst vor der Hölle haben, sagen sie einfach, wir werden unser Leben Jesus Christus geben. Non, ce n'était pas le but. Nein, das war nicht das Ce Ziel. n'était pas le but. Das war nicht das Ziel. Lisons dans 2 Corinthiens 5. Lesen wir in 2. Korinther Kapitel 5, Du verset 14 von Vers 14 au verset 15. bis Vers 15. 2 Corinthiens 5, 2. Korinther 5, du verset 14 von Vers 14 au verset 15. bis Vers 15. Car l'amour de Christ nous presse, parce que nous estimons que si un seul est mort pour tous, tous donc sont morts, et qu'il est mort pour tous, afin que ceux qui vivent ne vivent plus pour eux-mêmes, mais pour celui qui est mort et ressuscité pour eux. Amen. Amen. Denn die Liebe des Christus drängt uns, da wir von diesem überzeugt sind, wenn einer für alle gestorben ist, so sind sie alle gestorben. Und er ist deshalb für alle gestorben, damit die, welche leben, nicht mehr für sich selbst leben, sondern für den, der für sie gestorben und auferstanden ist. Amen. Amen. Dans ce passage, In diesem Bibelvers, le Seigneur nous dit que der Herr sagt uns das, l'amour de Christ nous presse. dass die Liebe Christus uns drückt. Et nous dit que si un seul est mort pour tous, alors tous sont morts. Und sagt zu uns, wenn ein für alle verstorben ist, dann sind wir alle verstorben. Oui, Jésus-Christ est mort pour toi. Ja, Jesus Christus ist für dich verstorben. Oui, Jésus-Christ est mort pour chacun de nous. Ja, Jesus Christus ist für jeden von uns verstorben. Ça veut dire quoi? Was bedeutet das? Ça veut dire que je ne vis plus. Das bedeutet, dass ich nicht mehr lebe. Oui, Jésus-Christ est mort pour moi. Ja, Jesus Christus ist für mich gestorben. Oui, Jésus-Christ est mort pour toi. Ja, Jesus Christus ist für dich gestorben. Mais pourquoi est-ce qu'il est mort pour toi? Aber warum ist er für dich gestorben? Jésus avait un but quand il mourait pour toi. Jesus hatte ein Ziel, als er für dich starb. Alors il dit au verset 15, Also sagt er in Vers 15, et qu'il est mort pour tous,
afin que ceux qui vivent ne vivent plus pour eux-mêmes. Und er ist deshalb für alle gestorben, damit die, welche leben, nicht mehr für sich selbst leben, Mais pour celui qui est mort et ressuscité pour eux. sondern für den, der für sie gestorben und auferstanden ist. Donc, quand j'ai donné ma vie au Seigneur Jésus-Christ, Also wenn ich mein Leben Jesus Christus gegeben habe, alors je suis appelé à vivre. Je suis appelé à vivre pour Christ. also bin ich dazu berufen, für Christus zu leben. Oui, je ne peux plus continuer à vivre pour moi-même. Ja, ich kann nicht mehr weiter für mich selbst leben. Quand je donne ma vie au Seigneur Jésus-Christ, Wenn ich mein Leben dem Herrn Jesus Christus gebe, il y a un échange qui se passe. es gibt einen Austausch, was stattfindet. Oui, nous sommes morts, tous sont morts en Jésus-Christ. Ja, wir sind gestorben. Wir sind alle in Christus gestorben. Tous sont morts en Jésus-Christ. Ja, alle sind in Christus gestorben. Alors tu ne vis plus. Also lebst du nicht mehr. Donc il y a eu un échange. Also gab es einen Austausch. Tu es mort en Jésus. Du bist in Jesus Christus gestorben. Et parce que tu es mort en Jésus, Also weil du in Christus gestorben bist, maintenant, jetzt il y a eu un échange. gab es einen Austausch. C'est que maintenant, parce que tu vis, Also jetzt, weil du lebst, tu vis pour Christ. du lebst für Christus. Quand tu es un croyant, quand tu es venu au Seigneur Jésus-Christ, Wenn du ein Gläubiger bist, wenn du zum Herrn Jesus Christus gekommen bist, tu dois savoir une chose. du musst eine wissen. C'est que tu es venu au Seigneur Jésus-Christ pour vivre pour le Seigneur Jésus. Es ist, du bist zum Herrn Jesus Christus gekommen, um für ihn zu leben. Oui, parce que tu sais, Jésus est mort pour toi. Weil du weißt, dass Jesus für dich gestorben ist. Si tu demandes à chaque croyant, on te dit, oui, Jésus-Christ est mort pour moi. Wenn du jeden Gläubigen fragst, die werden dir sagen, ja, Jesus Christus ist für mich gestorben. Et je vais te dire une chose, Und ich werde dir eine Sache sagen, c'est que la mort de Jésus-Christ ist, dass der Tod Jesus Christus implique une chose, etwas einleitet. c'est que tu vas vivre pour Jésus-Christ. Ist, dass du für Jesus Christus leben solltest. Oui, tu meurs. Ja, du stirbst. Tu meurs Du stirbst et tu n'existes plus. und du existierst nicht mehr. Mais maintenant, Aber jetzt, quand tu vis, wenn du lebst, tu vis pour Jésus-Christ. lebst du für Jesus Il Christus. y a eu un échange. Es gab einen Austausch. Plusieurs croyants, Viele Gläubige, tu es chrétien, du bist Christ, mais tu continues à vivre pour toi-même. aber du lebst weiter für dich selber. La Bible nous dit au verset 14 Die Bibel sagt uns in Vers que 14, ceux qui vivent ne vivent plus pour eux-mêmes, dass diejenigen, die leben nicht mehr für sich selbst, mais pour celui qui est mort et ressuscité pour eux. aber für den, der gestorben ist und für sie aufgestanden ist. Oui, quand quelqu'un vient au Seigneur Jésus-Christ, Ja, wenn jemand zu der Jesus Christus kommt, la foi au Seigneur Jésus-Christ, der Glaube an den Herrn Jesus Christus, le fait que je suis mort avec le Seigneur Jésus-Christ, der sagt, dass ich für Jesus Christus gestorben bin, alors, quand je suis aussi ressuscité, also wenn ich auch auferstanden bin, je peux plus vivre pour Jésus. es ist um für Jesus Christus zu leben. Oui, quand je viens à Jésus-Christ, Also wenn ich zu Jesus Christus komme, c'est pour vivre pour Jésus-Christ. ist für ihn zu leben. Oui, c'est pour vivre pour Jésus-Christ. Ja, ist für ihn zu leben. C'est pour vivre pour ce pourquoi Jésus-Christ est venu. Es ist das Leben, wofür Jesus Christus auf der Erde kam. Pourquoi est-ce que Jésus-Christ est venu? Warum ist Jesus Christus auf der Erde gekommen? Jésus est venu pour sauver le pécheur. Jesus ist gekommen, um den Sünder zu retten. Oui, je suis en train de vivre pour continuer la mission de Jésus-Christ. Ja, ich bin dabei am Weiterleben, um die Mission Jesus Christus weiter zu folgen. Oui, Jésus a une mission. Ja, Jesus hat eine Mission. Et la mission de Jésus, Und die Mission Jesus c'est de sauver tout pécheur. war dafür, alle Sünder zu retten. Oui, Jésus est venu pour que chaque pécheur soit sauvé. Ja, Jesus ist gekommen, damit jeder Sünder gerettet wird. Alors, Also, somit, il m'a sauvé. hat mich gerettet. Et parce qu'il m'a sauvé, Und weil mich gerettet hat, je dois vivre. muss ich für ihn leben. Je dois vivre pour Jésus. Ich muss für Jesus Je leben. dois arrêter de vivre pour moi. Ich muss aufhören, für mich zu leben. Je dois arrêter de vivre pour ma famille. Ich muss aufhören, für meine Familie zu leben. Je dois arrêter de vivre pour mon pays. Ich muss aufhören, für mein Land zu leben. Quand Jésus sauve un homme, Wenn Jesus eines Menschen rettet, c'est pour que cette personne vive pour lui. es
Es ist damit diese Person für ihn lebt. C'est pour que la mission de Jésus, que tu la continues. Es ist damit du die Mission Jesus Christus vorantreibst. Oui, c'est pour que tu puisses évangéliser. Es ist damit du evangelisieren kannst. Oui, tu n'évangélises pas parce qu'on a dit à l'église que tu dois évangéliser. Nein, du evangelisierst nicht, weil man der Kirche gesagt hat, du sollst es tun. Oui, tu évangélises Ja, du evangelisierst, parce que c'est ta mission. weil das deine Mission C'est ist. ta mission. Das ist deine Mission. C'est la mission de Jésus. Das ist die Mission Jesus. Et alors, c'est ta mission. Also ist es auch deins. C'est renier la foi que de continuer à vivre pour soi-même. Es ist den Glauben abzulehnen, wenn man für sich selber weiterlebt. Oui, parce que tu as été sauvé Weil du gerettet wurdest, pour vivre pour Christ. um für Christus zu leben. Regarde ta vie. Schau dein Leben. Et tu es en train de vivre pour Christ. Bist du dabei, für Christus zu leben? Est-ce que tu es en train de vivre pour Christ? Bist du dabei, für Christus zu leben? Regarde ta vie. Schau dein Leben. Est-ce que tu es en train de vivre pour Christ? Bist du dabei, für Christus zu leben? La Bible nous dit Die Bibel sagt zu uns, que ceux qui sont morts, dass diejenigen, die gestorben oui, sind, ceux qui sont morts à Jésus-Christ, diejenigen, die in Christus verstorben sind, oui, ja, ils sont ressuscités pour vivre pour Christ. sie sind noch auferstanden, um für Christus zu leben. Et tu es en train de vivre pour Christ. Bist du dabei, für Christus zu leben? Quelle était la mission de Jésus? Welche Mission hatte Jesus? Jésus a le désir que chaque pécheur soit sauvé. Jesus hat den Wunsch, dass jeder Sünder gerettet wird. Jésus voudrait que tes voisins soient sauvés. Jesus möchte, dass deine Nachbarn gerettet werden. Jésus veut que ta famille soit sauvée. Jesus möchte, dass deine Familie gerettet wird. Jésus t'a employé. Jesus hat dich angestellt. Tu es en train de vivre. Du bist dabei zu leben. Oui, le souffle. Tu te lèves le matin, tu dis, oh, je te dis merci Seigneur pour le souffle de vie. Ja, das Atmen des Lebens. Wenn du morgens aufstehst, dankst du dem Herrn dafür. Oui, le souffle de vie qu'il te donne. Ja, das Atmen des Lebens, was er dir gibt. Oui, le fait que tu es en train de vivre, Ja, der Fakt, dass du am Leben bist, c'est pour que tu puisses vivre pour Christ. ist, damit du für Christus leben Oui, kannst. c'est pour que tu puisses vivre pour Christ. Ist, damit du für Christus leben kannst. Regarde. Schau. Regarde comment est-ce que tu as vécu ta marche avec Dieu. Schau, wie du deinen Wandel mit Gott gelebt hast. Pourquoi est-ce que nous ne connaissons pas l'appel de Dieu? Warum kennen wir nicht den Ruf Gottes? Pourquoi est-ce que l'appel de Dieu a l'air si difficile d'être connu? Warum scheint der Ruf Gottes zu wissen so schwer zu sein? C'est parce que Ist, weil ceux qui viennent à Jésus diejenigen, die zu Jesus Christus kommen, veulent continuer à vivre pour eux. wollen für sich selber weiterleben. Ils veulent continuer à vivre pour eux-mêmes. Ja, sie wollen weiter für sich selber leben. Ils ne veulent pas vivre pour Christ. Die wollen nicht für Christus leben. Ils ne savent même pas qu'il faut vivre pour Christ. Die wissen nicht mal, dass man für Christus leben sollte. Quelle est la mission de Jésus? Was ist die Mission Jesus Christus? Quelle est la mission de Jésus? Was ist die Mission Et Jesus? c'est à cette mission que tu es appelé. Und zu dieser Mission bist du gerufen, Que chaque perdu, dass jeder Verlorene, chaque perdu dass jeder Verlorene soit sauvé. gerettet wird. Que chaque perdu Dass jeder Verlorene puisse connaître l'amour du Père. die Liebe des Vaters kennenlernen solltest. Ne continue pas à rester dans l'église sans rien faire. Bleib nicht weiter in der Kirche tatenlos. Ne continue pas à rester dans l'église sans connaître ce à quoi Dieu t'appelle. Bleib nicht weiter in der Kirche, ohne zu wissen, wofür Gott dich gerufen hat. Oui, ne continue pas à rester à l'église en continuant à vivre pour toi-même. Ja, bleib nicht mehr in der Kirche, um weiter für dich selbst zu leben. Le problème, Das Problem, et le réel problème, und das wahre Problem, c'est que plusieurs veulent continuer à vivre leur vie. ist, dass viele weiter ihr Leben selbst weiterleben wollen. Oui, plusieurs veulent continuer l'agenda de leur vie. Ja, viele wollten die Planung ihr Leben weiter verfolgen. Et ils n'ont aucun cas de ce que Jésus dit. Und sie machen keinen Heil davon, was Jesus Christus sagt. Ils n'ont aucun cas. Sie machen keinen Heil davon, was Jesus sagt. Ils n'en font aucun cas. Sie machen keinen Heil davon. Je voudrais te dire, Ich möchte dir sagen,
Est-ce que tu sais que tu as été sauvé pour vivre pour Jésus? Weißt du, dass du gerettet wurdest, um für Jesus zu leben? Continuer à vivre sa vie, Dein Leben weiterzuleben, c'est régner la foi. ist den Glauben abzulehnen. Oui, c'est régner la foi. Ja, es ist den Glauben abzulehnen. Tu dis, je suis chrétien. Du sagst, ich bin Christ. Tu dis, Jésus est mort pour moi. Du sagst, Jesus ist für mich gestorben. Mais je voudrais aussi te dire, Aber ich möchte dir auch sagen, c'est vrai ce que tu dis. ja, das ist wahr, was du sagst. Jésus est mort aussi pour que tu puisses vivre pour lui. Jesus ist auch gestorben, damit du für ihn leben kannst. Oui, Jésus est mort pour que tu puisses vivre pour lui. Ja, Jesus ist gestorben, damit du für ihn leben kannst. Oui, Jésus est mort pour que tu puisses continuer sa mission. Ja, Jesus ist gestorben, damit du seine Mission weiter vorantreibst. Tu n'es pas en train de faire plaisir à ton pasteur quand tu prêches l'évangile. Du bist nicht dabei, deinen Pastoren einen Gefallen zu tun, wenn du das Evangelium predigst. Oui, tu n'es pas en train de faire plaisir à ton église quand tu prêches l'évangile. Nein, du bist nicht dabei, deiner Gemeinde einen Gefallen zu tun, wenn du das Evangelium predigst. Oui, c'est ta mission. Ja, das ist deine Mission. C'est ta mission. Das ist deine Mission. Oui, c'est ce qui fait ta raison de vivre. Das ist das, was einen Grund zum Leben ausmacht. Oui, prêcher l'évangile, c'est ma raison de vivre. Ja, das Evangelium zu predigen ist der Grund, mein Dasein am Leben. Vivre pour Christ, Leben für Christus c'est continuer sa mission. ist seine Mission, weiter voranzutreiben. C'est faire ce qu'il a fait. Ist zu tun, was er getan hat. Oui, c'est se donner comme il s'est donné. Ja, ist sich zu geben, wie er sich hingegeben hat. Oui, comment Jésus-Christ aurait continué. Ja, wie hätte der Jesus Christus weitermachen können? Qu'est-ce que Jésus-Christ aurait fait aujourd'hui? Was hätte Jesus heute getan? Et faire la même chose. Und tut das Gleiche. Être chrétien. Ein Christ zu sein, Être chrétien, ein Christ zu sein, c'est vivre pour Christ. ist für Christus zu leben. Oui, être chrétien, Ja, ein Christ zu c'est sein, vivre pour Christ. ist für Christus zu leben. Regarde ta vie. Schau dein Leben. Regarde ton égoïsme. Schau deinen Egoismus. Regarde l'égoïsme dans ta vie. Schau das Egoismus in deinem Leben. Regarde tes ambitions. Schau deine Ambitionen. Est-ce que tu veux vivre pour Christ? Möchtest du für Christus leben? L'appel à être croyant, Der Ruf, als Gläubiger zu sein, c'est l'appel à vivre pour Christ. ist der Ruf, für Christus zu leben. C'est l'appel à prêcher l'évangile. Ist der Ruf, das Evangelium zu predigen. C'est l'appel à continuer la mission de Christ. Ist der Ruf, die Mission Christus voranzutreiben. Gloire à Dieu. Preis den Herrn. Nous allons prier. Wir werden beten. Nous allons prier que tu ailles Wir werden beten, dass du hingehst et que tu vives pour Christ. und dass du für Christus lebst. Et que tu te lèves pour vivre pour Christ. Und dass du aufstehst, um für Christus zu leben. Sinon, Sonst, tout ce que tu dis, alles was du sagst, c'est le bavardage. ist nur Gerede. C'est le bavardage. Ist nur Gerede. L'appel à être chrétien. Der Ruf, als Christ zu sein, Le fait que tu dis je suis chrétien, der Fakt, dass du sagst, ich bin ein Christ, c'est l'appel à prêcher l'évangile. ist der Ruf, das Evangelium zu C'est predigen. l'appel à continuer la mission. Es ist der Ruf, die Mission voranzutreiben. Éternel notre Dieu, notre Père, Unser ewige Gott, unser Vater, je te supplie, ich flehe dich an, afin que tu accordes ta révélation à chaque personne ici. damit du deine Offenbarung jede Person hier schenkt. Et que chaque personne sache Und dass jede Person weiß, qu'elle est née en Christ. Qu'elle est née en Christ dass diese Person in Christus geboren ist, pour vivre pour Christ. um für Christus zu leben. Et accorde à chacun, Und gibt jedem, accorde à chaque personne qui nous suit und gibt jede Person, der uns verfolgt, de vivre pour Christ, für Christus zu leben, de vivre pour toi, für dich zu leben. au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Que le Seigneur te bénisse. Möge der Herr dich segnen. Bonne soirée. Guten Abend.